Wena iphi yakhe imali wathi udize ngawo nika uma wakho. Uma wakho futhi uma wakho ikeshelani imali yakho usimende ngoba phela usebenzele wena. Eh? Wayithatha imali yakho. Angazi nami. Kumnike malini? Eh? Umnike malini? Umnike malini? Nosipho. Imali yabantu. Ngisho yakho mina iphiwa abantu, musuthi imali yabantu. Ngithi umnike malini? Umnikeleni uma wakhe imali? Ubuka manje ithathile. Sifuna ukuyothenga sinamali. Sothenga ngani? Awufuni kwakho imali wena, ufuna ukuyothenga? Ngafuni. Sokwenze njani? Ngcono simfonele ayibuyise boy ngeke umnike yonke. Umnike yonke. Uyithathe uyithi mani uyithole kanjani yena? Unike umkhokhwane imali. Bamnikeleni imali yakho? Yeah. Hayi kumele umcebe kubantu bakho, umcebe. Batshele ngeke. Hawu. Umkhokhwane ungiphucile imali yami. Bakuphuceleni ngoba yakho uphiwa abantu estage. Ba wrong yabo. Hawu. Buka manje sifuna kwakho imali. Awufuni kwakho imali? Ngiyafuna. So yangani? Angazi nami. Hayi manje awona cha kukho. So kwenze njani? Sobaceba kubani vele ukuthi bazoyibuyisa le mali yakho le? Hayi. Hayi boy boy. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye bye. Hayi mase kwenze njalo bazokuncisha kumali manje. Ngoba vele imali yakho uma wakho ithathile. Hayi Nosipho. Thathelani imali engane. Uphi manje? Sebalekile. Uphi uma wakho? Ngimazi usebalekile. Ubalekile manje. Uhleli phi? Uhleli edrobheni. Ngaphi ingane njani ifuna imali yayo? Hayi. Angachofozi lapho ngisengixakile nje ndoda. Hayi. Apho Sandile. Nosipho. Ma wakho. Yabona ngiyovala ku live uthi ngiyovala. Ngovala. Ungacofi ifoni. Athi awucula into enje. Awubona into enjena. Alahle enjena. Yeah. Alahle enjena. Hamba. Hamba bhadlane. Ehene. Bhadlane alahle enjena. Hamba. Hamba bhadlane. Ehene. Bhadlane alahle enjena. Wesimene. Enjena. Ayo. Alahle enjena. Kusho ukuthi uyihli. Ehe. Alahle enjena. Enjena. Wesimene. Ala. Simende. Hayi siyaphapha ke manje. Eh wena mfana omncane. Okay. Ithi Alahle. bu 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 bu. Ithi bheka mina ngangiyawuthando. Oh phela wahlala uthi uyongikhumbula. Alahle enjena. Uyihli. Wesimende. Hawu boy. Simende. Sanibonani. Sanibonani. Uyaphilana? Eh? Simende. Okay, cula nesibindi ezami. Awunindaba. Awunindaba. Noma qoba ubudaka. Uyidla kanjani? Baba yini bafowethu, baba yini, baba yini. Othi soba life ntambama. Bye ngoba ufuna ukukhuluma. Bye. Othi ngiyamthanda. Ngimthanda. Cela uma wakho, cela uma wakho uthi wenzeni. Batshela abantu. Abantu. Ehhe. Umama uthatha imali yami. Wayenzani? Uyisebenzisa. Unikwe ubani? Shona ukuthi unikwe ubani? Umkhokhwana. Umkhokhwana umnikile. Manje uma wakho muphi? Sebalekile. Sibalekile. Uhlalaphi? Sehlalaphi manje ngoba akasabuyi la. Hlale edrobheni. Nosipho sombaba uzobuya la ekhaya. Thula nje. Wabuya sizomkhipha ukusa. Bukintuthu ke. Kahle intuthu igcine stage usuqamba makusubona intuthu noma ingasekho kanti unjani wena? Hawu. Hawu iphi intuthu la? Iphi intuthu la? Ngaze ngikuthanda baby boy, wathi ngikuthanda nami. Ngikuthanda nami. Ngokuthi Nosipho akabuyisa imali. Njengamanje simendeke. Ngikuthengela ngemali yami yeso. Wakhumalo. Kodwa uNosipho uma ebuya kumele ebuyise ini? Imali. Bese ungikhokhela, uzongikhokhela? Eh. Oh. Sambe othi baba yini sawathenga. Baba yini sawathenga. Wena uzodrive? Eh. Batshela abantu siyakwazi ukudrive wena. Wathi mina sengiyakwazi ukudrive. Drive kanjani? Khombisa.